Labangso kelang mepik adim nanglitum chini ma? Chinine lang pulo tangte labangso video nanglitum kecheng pen kejut an nanglangdun ikvek tha. Lapen labangso channel along nanglitum subscribe ikvek tha. Kardom, neli kachinghon YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame. Puthot nanglitum aphan nangpaklang pon thuji lake Rongpangbong Valley. Hadak kelang mepik adim si damji, dante damlonang. Nelitum dambomlo dei hot, kecheng pen kejut an ke nanglitum nanglangdun ikvek non. Nelitum le dapo, kelang mepik adim Rongpangbong Valley. Lasi non nelitum Rongpangbong arong kele pangchenglo, lasi labangso arong dukchok pen halapu damchet anlo pulo tangte halabangso Rongpangbong Valley nelitum thekdam longpo. Lapen nanglitum sitame nanglangdun ikra, halabangso adim nanglangdun iknon. Labangso Rongpangbong Valley kelang mepik adim nanglitum munthi thedet tahai, West Karbi Anglong alongsi do puke. Bonsitame lake West Karbi Anglong alongsi dolo, nanglitum sitame nanghumri iknon. Non adim along an nangle chetlo, lasi nelitum labangso kelang mepik adim lake kapangcheng adimlo. Lasi nanglitum lapot lason thakthak kelang mepik adim nanglitum aphan nangpaklang pon thupo. Lasi nangdunbom nanglitum sitame. Labangso arong lapen athe nanglitum chini ma, lake Sotele arong lo, lapen athe sitame Khejur arong athe ason. Arong abang thihek nanglitum lahai thek pon longji. Lasi labangso athe kedok kethu kelam sitame Khejur athe ason lo. Lasi nelitum sitame kachomat pon athe chomesen. Aphong aphong le langta, suri aphong le langta, kelang amatsi dorde la Rongpangbong a-valley langme-o, langme-o, langme tang. Kelang me-ong ante isi le juno dak sitame lun hamham lun tantan detlo. Lasi ladak neli non kedo lake West Karbi Anglong bonsitame neli kache-feel mate neli ning ke kaprek adim si kedo si neli kachematha, lapu-an abolon kedopi. Bonsitame manghu nangne, neli dak West Karbi Anglong alongsi dolo, lake Rongpangbong pu adim. Lasi nanglitum sitame nanghumri iknon, nanghumri ikvek nangji, lapen lapu-an bolon kedo alir alon pidun nangji. To tangte along kaprek kelang mesen adim langdam nang dei ho. Lahenlo Rongpangbong Valley lo. Lapu-an kelang mepik adim non barla apor henlo nanglitum nangkahumri nangji apor lo. Lapuson kelang mepik lapen ining rumphum, ining samdop lapen ichethe vangjin adim. Lapu-an ining kangsam chethan un-e adim nanglitum vang iknon, nanghumri iknon. Labangso kelang mepik lapen kelir sengsang abata ajo la grassland adim ansose kapachethangji aphan nanglitum labangso video share ik pen neli along nangcherapdun iknon. Lapen la ansose kapachethangji aphan Karbi Anglong adet lapen kaprek adet angkang along sitame labangso adim Karbi Anglong alongsi do pachethang nang. Lapen neli kachinghon Rongpangbong arat atum aphan sitame choningri ingtung, labangso adim kaike sitame kapalirtir lapen labangso abata ajo kaike sitame non ateng kapadoji aphan thang e-e somse pen non ateng kapalang mepik adim pacheplang nang, non ateng labangso adim palirsip nang. Lasi choro parpiklo, nanglitum labangso a-video nanglitum apor kachipi pen kelang apot. Puthot chetong thulonang, kurvangthu, kardom.